Peue jeuet keu na Darussa'adah? Dan ureueng teumanyong, dayah laén kon na yayasan. Kok jai ka dayah di Aceh, dayah Teungku Chik di Geureutô, dayah Teungku Chik di Tanoh Abée, dayah Teungku Chik di meunan di Awe Keutah, dayah mana-mana kon yayasan. Peue jeuet keu di Abu jak peugöt yayasan. Nyang hana igob. Ya, jadi cerita di Abu Tuan. Watèe Abu di Mesir, tiep thôn jak Meukah, jak rukon haji. 6 thôn Abu di Mesir, jak beuet ileumèe falakiyah. Uroe nyoe hana peugah teuntang keulebihan ileumèe falakiyah. Dan ilôn hanjeuet lôn beuet, nyan phon cit buet lôn, hanjeuet lôn. Nah. Tiep-tiep thôn Abu jak peubuet rukon haji u Meukah. Dari Mesir jak Meukah. Tiep thôn. Neukheun bak lôn lé Abu. Watèe lôn di Meukah, sira lôn tawaf, lôn meulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Até lôn woe u Aceh, kiban beuntuk dayah lôn peugöt. Lôn lakèe bak Allah. Hana sileumah lom. Singoh watèe tawaf. Nyan keuh doa tawaf. Nyang keujeuet di ureueng jak haji, atau tawaf, hanjeuet doa, ka hana jak. Kapan awak di luar negeri? Oh ya, ya, ya. Hana jeuet doa lom. Kumpul meunan, ini kon wajéb baca doa. Nyan hana musti basa Aceh. Hana musti basa Arab. Peue nyang basa Aceh tu? Asai bèk na teumarot tadi. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuleumah keu lôn, kalau wajéb kiban beuntuk dayah lôn peugöt. Jadi, ka padub-padub saat lôn lakèe, sehingga geupeuleumah lam rahasia Abu, lam lumpoe Abu. Peugöt dayah até woe Aceh nyang beubeuntuk yayasan untuk menyelamatkan harta wakaf. Patéh geuh lagèe Abu. Boh nyoe rusak baroe bawah pih. Beungèh gob. Aci kalon dayah meudikani dayah juga keroe. Padub boh generasi ini kan tahu. Aci jeuet. Miseue lôn malém lôn peugah dayah keudroe. Nyoe kon lôn mantah peugah dayah keudroe. Iwakaf harta keudroe, iwakaf seumén peugöt balè, iwakaf seumén peugöt WC, mandum iwakaf. Apalagi tanoh kadang-kadang na iwakaf. Mungkin maté tanyoe, soe cok sakana. Aneuk ka aneuk geusanggob jiseumeubeuet. Watèe hana lé aneuk, iweuek lam biet cucoe, sakabang cit. Trok bak mon iblah. Maka Abu almarhum rasa perlu han geutem untuk menyelamatkan harta wakaf, kiban lôn peugöt. Maka di leumah lam rahasia, peugöt yayasan. Beuntuk yayasan, yayasan bèk ata pribadi, bèk ata keuluwarga, dan bèk ata golongan. Yayasan umat Islam. Maka jih, kana iban yayasan, hana lôn tuan dalam ada cek. Mubaru na Yayasan Al-Azhar Mesir. Abu Gubernur hinan, woe geutanyong lah, kiban, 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 sehingga leumah lah cara peugöt yayasan. Di antara laén peugöt akte notaris, idéh ka mupeue beuntuk dayah. Nyoe hana teuntèe buboh nan, oh, tabôh nan. Geulakèe lom, geumohon lom bak Allah. Sira geutawaf, "Ya Allah, neupeuleumah peue nyoe, nyoe beuntuk yayasan ka na, peue na lôn boh? Peue na lôn boh yayasan peue?" Sehingga tapeugah singkat, lahé geutipi bak Allah, geutipi lé Allah Taala. Boh nan Darussa'adah. Jadi, nan Darussa'adah nyan kon ata meuteumé bak koran. Nah, pakai bèk nan. Beureukat doa Abu, makbul doa, dan bak teumpat tawaf nyan, nyan teumpat makbul doa. Beurangkasoe doa. Asai cocok peugah ngon até, peugah lagèe tu. Nyan teumpat tawaf. Bandum teumpat tawaf nyan teumpat makbul doa. Jadi, hina doa dia. Makanya, lahirlah nan Darussa'adah. Ka. Kamoe peue nan? Kamoe pat beuntuk yayasan uroe jih karena di Mesir lagée nyan, ya bu geutiru idéh. Di Mesir, Yayasan Dana Pendidikan Islam Al-Azhar Kairo, Mesir. Jadi, ya bu geubuet na Yayasan Dana Pendidikan Islam Darussa'adah Aceh. Darussa'adah Aceh. Nah, paling itu ada nan lain. Ini tu, ini tu. Ya, jadi, na tuléh dana. Watée ulang tahun Darussa'adah, tiep-tiep tu, muzakarah. Mupike nyoe peue ka beutôi na nyoe, peue salah atau na payah tatamah atau na payah takureueng. Rupanya, lam kawan jinoe teumasok bak geutanyoe inoe Teungku Nyak Umar bin nyang seutôt-seutôt muzakarah. Almarhum Abu Yusuf nyan na duek peugöt, bak peugöt ADART, bak peugöt anggaran dasar dua boh peraturan. Jadi, dan ramé-ramé lagée lom. Ya, ulôn tuan tukang tinggi silop Abu. Ya, jadi tanyoe dan jeumoe tatinggi silop Abu, geupeu kawan Abu. Ya, ya, bukti kan, ada penyubuh pihak di komplek, berapa lagi nak boleh, dia kan, kurban. Kota bila guna. Kan ini dia, geupeu kawan nyan. Ya, jadi, kapadum ke, mantong nan nyan, terakhir geubri pendapat di Pak Haji Amin. Neutuléh Pak Haji Amin, aneuk, adék Abu kandong, adék kandong Abu. Gobnyan geukeureuja bak Mahkamah Syariah di Aceh. Pak Haji Amin Irsyad. Kheun Pak Haji Amin. Jadi, kamoe ka meurubah hana nyan. Ka buat apa hana nyan? Musaboh dan ka pendapat lain. Meunoe Abu. Nyan di Mesir iboh nan dana. Geutanyoe hana jitaboh. Pakon? Kai kamoe, nyan hana jitaboh dana. Meunyoe dana, tanyoe nyang bi beulanja keu murit, tanyoe nyang bi beulanja keu mahasiswa, lagée di Mesir. Singoh ituntut dana nyan, payah li nyan. Maka hana duit dana. Geutanyoe hana jitaboh dana karena mantong ka lakée seudeukah bak wali murit. Oh, mantong ya, tabaca ka hai. Yayasan Dana Pendidikan Islam Darussa'adah. Nyang dana nyan hana muphom, kuota dana hana muphom, dia tukang bi dana keuluwa. Makanya disingkat dengan Yayasan Pendidikan Islam Darussa'adah. Ya, dah gambar. Ya, singoh ada lihat, ada lagi kamu, bujur nak peugah, lagi nak peugah. Muat beda dengan maju. Jadi, tanya lagi, nyoe kuota nyang nak bunuh nyang. Kon ata kamoe bu, almarhum Abu nyang perintis dan pendiri pertama ialah Abu Jibril. Allahumma lahu.